សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់ Channel SETAHIVLOGS ជាថ្មីជាមួយនឹងការបង្រៀនភាសាជប៉ុនតាមរយៈអនឡាញផងដែរអញ្ចឹងនៅក្នុងថ្ងៃនេះអភិជនរបស់ខ្ញុំក៏នៅទៅលើកយកការបង្រៀនភាសាជប៉ុនដើម្បីទៅលើវិជ្ជាករមកបង្រៀនអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយបើសិនបានអ្នកដែលទើបតែមកចូលមកកាន់វីដេអូនេះថ្មីហើយមិនទាន់បានមើលវីដេអូរបស់ខ្ញុំមុនហើយចង់ទទួលបានវីដេអូបង្រៀនភាសាជប៉ុនដល់កាត់ថ្លៃតាមរយៈអនឡាញពីកម្រិតដំបូងរហូតដល់កម្រិតមធ្យមខ្ពស់ហ្នឹងកុំភ្លេចចូលទៅកាន់ YouTube Channel របស់ខ្ញុំដែលមានឈ្មោះថា SETAHIVLOGS ឬក៏ Facebook Page របស់ខ្ញុំដែលមានឈ្មោះថា SETAHIVLOGS ដែលមានលីងនៅខាងក្រោមនេះស្រាប់អញ្ចឹងបើសិនបានអ្នកមកថ្មីឬក៏អ្នកដែលទើបតែមើលវីដេអូនេះដំបូងកុំភ្លេចណាជួយ Subscribe នៅក្នុង Channel YouTube របស់ខ្ញុំហើយចុច Like និង Share បើសិនបើចូលចិត្តវីដេអូនេះអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលយូរថ្ងៃនេះយើងចូលទៅកាន់មេរៀនរបស់យើងតែម្ដងបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងថ្ងៃនេះដូចយើងបានជម្រាបនៅខាងត្បូងខាងមុនអញ្ចឹងថាមេរៀនរបស់យើងនៅថ្ងៃនេះគឺយើងរៀនអំពីទម្រង់វេយ្យាករណ៍មួយថ្មីទៀតហើយដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាអ្នកដែលរៀនពីកម្រិតត្បូងឬក៏អ្នកធ្លាប់រៀនជប៉ុនខ្លះខ្លះនោះធ្លាប់ឮជប៉ុននិយាយបន្តែម្ដងថាតើគេប្រើបែបណាជាពិសេសបងបងដែលគាត់មកនៅប្រទេសជប៉ុនដូចជាបងបងសុខាកាមឬក៏បងបងពលករដែលគាត់ធ្វើការនៅប្រទេសជប៉ុនហើយគាត់ធ្លាប់ឮមេគាត់និយាយណាហើយគាត់ដឹងថាតើទម្រង់ប្រើបែបណាហ្នឹងថ្ងៃហ្នឹងគឺលើងយើងលើកយកមកបង្រៀនអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយអញ្ចឹងប្រសិនបើអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនដាល់ធ្លាប់ទៅលឺតែមិនដាល់បានដឹងពីទម្រង់កុំភ្លេចថ្ងៃនេះណាយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការរៀនទៅនិងចេះទាំងដឹងថាគេនិយាយមកមានន័យទៅម៉េចហើយក៏អាចប្រើទម្រង់ហ្នឹងទៅកាន់ជនជាតិជប៉ុនផងដែរដោយនៅថ្ងៃនេះវិជ្ជាកររបស់យើងគឺយើងរៀនអំពីទម្រង់ verb sugiruណានីណានីសគីឬដែលមានន័យថាជ្រុលឬក៏ពេកឬក៏ខ្លាំងអីចឹងណាឧទាហរណ៍ថាយើងធ្វើអីមួយជ្រុលធ្វើអីមួយលឺហើយធ្វើអីមួយពេកចឹងឧទាហរណ៍ថាដេកដេកជ្រុលចឹងទៅញ៉ាំជ្រុលចឹងទៅផឹកផឹកជ្រុលផឹកខ្លាំងពេកអីចឹងទៅឧទាហរណ៍ថាធ្វើអីមួយដែលវាជ្រុលវាលឺលឺកម្រិតដែលថាវាហុសពីកម្រិតធម្មតាហ្នឹងអាហ្នឹងជាភាសាជប៉ុនគេហៅថាតម្រងសគីឬឬក៏សគីម៉ាសដែលជាតម្រងគូសំយើងនិយាយថាសគីម៉ាសហើយដល់ពេលតម្រងមិនសូវគូសំយើងនិយាយសគីឬដែលមានន័យថាជ្រុលឬក៏ខ្លាំងពេកឬក៏លឺស្អីចឹងទៅប៉ុន្តែពាក្យដែលយើងប្រើចំមែនតែនជាភាសាខ្មែររបស់យើងគឺមានន័យថាជ្រុលធ្វើអីមួយជ្រុលតែកាលណាជ្រុលមានន័យថាវាលឺពីកម្រិតមធ្យមលើកម្រិតដែលត្រូវការហ្នឹងហើយអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែករណីវាខ្លះយើងអាចប្រែថាខ្លាំងពេកហើយឧទាហរណ៍គេងជ្រុលពេកហើយផឹកខ្លាំងពេកហើយផឹកលឺហើយអីចឹងលក្ខណៈអញ្ចឹងអាស្រ័យទៅលើបងប្អូនករណីយល់បានប៉ុន្តែពាក្យចំរបស់វាហ្មងគឺប្រែថាជ្រុលណាសគីឬដែលមានន័យថាជ្រុលធ្វើអីមួយជ្រុលតាអញ្ចឹងបើសិនបើអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្លាប់ឮមេគាត់និយាយថាណ៎ឯងថ្ងៃហ្នឹងធ្វើការអត់ថ្ងៃថ្ងៃហ្នឹងគេងជ្រុលហើយធ្វើការយឺតហើយមកធ្វើការយឺតហើយអញ្ចឹងចឹងប្រហែលជាអ្នកនៅជប៉ុនធ្លាប់ឮមេគាត់និយាយហើយប៉ុន្តែថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកយកទម្រង់ហ្នឹងមកបរិញ្ញអ្នកទាំងអស់គ្នាតែម្ដងអញ្ចឹងលើងជើងចូលទៅមើលសេតសុគឺមានន័យថារបៀបភ្ជាប់របស់ទម្រង់សគីឬឬក៏សគីម៉ាសគីម៉ាមានន័យថាកាលណាវាប្រើទម្រង់ធម្មតាយើងប្រើសគីម៉ាដល់ពេលយើងប្រើជាមួយនឹងទម្រង់ធម្មតាយើងប្រើសគីឬទី1គឺយើងប្រើជាមួយនឹង verb mask verb mask katachiverb mask katachi មានន័យថាកិរិយាសព្ទណាដែលមាន mask យើងលុប mask ចោលហើយបូកយកតែម្ដងហើយ ikoc យើងលុប ik ចោលណា koc យើងបូកយកតែម្ដងណាអញ្ចឹងតម្រងរបស់វាគឺតម្រង verb mask ikoc និងណា koc បូក skima ឬក៏ skiru ហើយដើម្បីឲ្យដឹងថាតើតម្រង verb mask បែបណា verb ikoc យើងបំបីទៅបែបណាណា koc បំបីទៅបែបណាខ្ញុំនឹងចូលទៅបំបីតម្រងកិរិយាសព្ទអូនអ្នកទាំងអស់គ្នាម្ដងតែឥឡូវយើងចូលទៅមើលការបំបីតម្រង mask គេម្ដងនៅកាលណាយើងនិយាយអំពីតម្រង mask គេmask គេមានន័យថារកិរិយាសព្ទ mask ដែលមានបញ្ចប់ទៅដោយអក្សរ mask នេះឧទាហរណ៍ទី1ណា Tabe mask Sky mask Tabe mask នេះញ៉ាំ Sky mask នេះប្រើ Kekon si mask នេះរៀបការ Sangka si mask ចូលរួម Menkyo si mask រៀន Khaki mask សរសេរ Iki mask ទៅ Kairi mask ត្រឡប់មក Asobi mask ដើរលេងណាអញ្ចឹងទាំង9ពាក្យនេះគឺរាល់ខាងក្រោយវាបញ្ចប់ទៅដោយ mask ទាំងអស់ឃើញអត់ Tabe mask Sky mask Kekon si mask អីចឹងទៅអញ្ចឹងរកគេកាលណាគេដាក់តម្រងថា mask គេមានន័យថាយើងលុប mask ដែលមាននៅខាងក្រោយនេះទាំងអស់ដល់មិនខ្វល់ពីកិរិយាសព្ទក្រុមទី1ឬក៏កិរិយាសព្ទក្រុមទី2ឬក៏កិរិយាសព្ទក្រុមទី3ទេឲ្យតែជាកិរិយាសព្ទបញ្ចប់ទៅដោយ mask អ្នកទាំងអស់គ្នាលុប mask ចោលទៅហើយបូកយកសគីឬតែម្ដងឧទាហរណ៍ពាក្យថា tabe mask ទៅជា tabe sky mask ទៅជា sky ឃើញទេយើងលុប mask ចោលទុកត្រឹម sky កិច្ចកុនស៊ីម៉ាកិច្ចកុនស៊ីឃើញអត់ sangka si mask sangka si benkyou si mask benkyou siKakimasu kaki ikimasu iki kaerimasu kaeri asobimasu asobi អញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាថាពាក្យកិច្ចកូនស៊ីម៉ាកិច្ចកូនស៊ីរៀបការជ្រុលមិនវិញមិនអាចប្រើមានន័យបែបហ្នឹងបានប៉ុន្តែគ្រាន់ថាខ្ញុំលើកកន្លែងនេះឲ្យអ្នកនរគ្នាឲ្យយល់ថាកាយសព្ទណាដែលបញ្ចប់ដោយម៉ាស់ហ្នឹងយើងគ្រាន់តែលុបម៉ាស់ខាងក្រោយឲ្យអ្នកនរគ្នាយល់គ្រាន់តែជាពាក្យឧទាហរណ៍ទេកុំគិតថាពាក្យហ្នឹងប្រើជាមួយស្គីម៉ាស់ទៅបានដែរមិនអញ្ចឹងអាហ្នឹងវារត់តែច្រឡំហើយគ្រាន់តែខ្ញុំចង់ប្រាប់ថាតម្រងម៉ាស់គេដែលយើងលុបម៉ាស់បូកជាមួយនឹងស្គីឬគឺយើងលុបបែបណាគឺលុបបែបនេះដំបងឡើយកិរិយាសព្ទរបស់វាគឺបញ្ចប់ទៅដោយម៉ាស់បែបនេះតម្រងគូសំហើយយើងលុបវាដោយប្រើទៅជា
lục ma chao tầng ngon nó tốt thấm nè cứ như cắt ma chao đó cứ như thả bề master chỉ thả bề sky master chỉ sky bề hay sky master chỉ sky hay dùng bột sì rứ rứ có sì ma bị cào năng vô tầm mà đong bạn chạm bột cái tham để tới cứ lục tầm ma chao bột vô tầm đong bịa bảo viên năng chẳng sừng khâm nào cái này tuần ban lại năng nè kể ra mas lục ma chén bột sì ma rứ có sì rứ vô tầm đong từ để miền này thắt thời chờ mùa họ thả bề mas nè nhàm cứ nhé chẳng dùng lục ma chao tới chỉ thả bề nè hay bột sì ma rứ có sì rứ ma ở đó đó sì rứ thả bề sì rứ nhàm chờ lại ô nhàm lần bao phu mỏng thử ấy cào để bịa hay hò hay hò là chẳng nè tuần ban lại năng ấy ta chẳng chừng tôi bị vô làm pi ca bằng bài kể giả sạp hai dương châu từ mơ ca bằng bài côn đơn niệm ý nâng côn đơn niệm nạ từ mà đong côn đơn niệm ý nè từ ngóc nè đằng hai rô kể giả sạp nạ đẹp chọc từ đời ở sau ý nâng không biết sao Japon dương hai thằng côn đơn niệm ý rô kể giả sạp nạ đẹp mình ban rô côn đơn niệm nạ đẹp ban chọc từ ở sau ý cứ dương hai thằng côn đơn niệm nạ bàn tay miên cạn này lực lên côn đơn niệm nạ khắc có chọc từ ở sau ý đa bàn tay miên từ bao màn bịa tiền chẳng để đại liên từ bốn cứ tình như lại nâng chân làm vô tới cứ bán hai គេគុណនាមអ៊ីដែលយើងហៅថាគុណនាមអ៊ីនៅក្នុងភាសាជប៉ុនឬក៏គុណនាមណានឹងគុណនាមអ៊ីបញ្ចប់ទៅដោយអក្សរអ៊ីមានឧទាហរណ៍អយស៊ីអ៊ីសូកាស៊ីអូគីជាដើមហ្នឹងកាលណាយើងចង់ប្រើជាមួយនឹងទម្រង់ស៊ីម៉ាឬក៏ស៊ីរឹដែលមានន័យថាជ្រុលហ្នឹងកាលណាឲ្យទៅជាគុណនាមអ៊ីយើងត្រូវតែលុបអ៊ីខាងក្រោយទាំងអស់ឧទាហរណ៍អយស៊ីទៅជាអយស៊ីអ៊ីសូកាស៊ីទៅជាអ៊ីសូកាស៊ីអូគីទៅជាអូគីទន់បានទ
ស្គីអ៊ីសូស្គីរឺអ៊ីសូកាស៊ីស្គីរឺអូគីតាជាអូគីស្គីរឺអីចឹងទៅតនបានឡើយហ្នឹងតោះមកទៀតគុណនាមណាកាលណាគុណនាមណាវាបូកជាមួយនឹងពាក្យខាងក្រោយវាត្រូវតែមានណានៅពីក្រោយឧទាហរណ៍ស្គីស្គីណាយូស៊ូណាថាបេតហេតាណាអីចឹងទៅខ្សោយពូកែឬក៏ចូលចិត្តអីចឹងទៅប៉ុន្តែកាលណាយើងប្រើជាមួយនឹងតម្រងស្គីរឺឬក៏ស្គីម៉ាស់ស្គីយើងមិនបាច់ចាំដាក់ណាទេឧទាហរណ៍ស្គីយើងច្រឡាញ់គេជ្រុលណាឧទាហរណ
heta heta sigiru ok sao ik sao yu ta men ten among ai chang na lakana baep nang chang robiep chuo bos vie khnyom tolop mo veng kon niem na jeung lop nak chao bok yu thamdao tho piek ski yo zu ru ko heta jeung bok chuo tomdong ski sigiru yo zu sigiru heta sigiru chang tau ta nai kon niem i jeung lop i chao lu tho piek tha oi si sigiru isoga si sigiru oki sigiru ai chang tau hai ke ya sap ku jeung lop ma chao bok chmuoy nang sigiru ku jeung lop ma chao de khnyom bam yol nak ngok khnie តឡប់ មក វិញ ពាក្យ ថា តម្រង ស្គីរ ដែល មាន ន័យ ថា ជ្រុល មាន របៀប ភ្ជាប់ របស់ វា គឺ បាន តែ 3 ទេ អ្នក ទាំង អស់ គ្នា ត្រូវ ចាំ ទី 1 តម្រង កិរិយាសព្ទ កិរិយាសព្ទ យើង ធ្វើ កិរិយាសព្ទ ណា មួយ ជ្រុល ហ្នឹង គឺ យើង លុប ម៉ាស់ ចោល បូក ស្គីម៉ាស់ ឬ ក៏ ស្គីរ អ៊ីកេយ៉ូស៊ី លុប អ៊ី ចោល បូក ស្គីម៉ាស់ ឬ ក៏ ស្គីរ ណាកេយ៉ូស៊ី លុប ណាក់ ចោល បូក ស្គីរ តួន បាន ទាំង អស់ គ្នា អញ្ចឹង បន្ទាប់ ពី យើង យល់ ពី របៀប បំបែក កិរិយាសព្ទ ឬ ក៏ បំបែក តម្រង អស់ ហើយ យល់ ពី របៀប ភ្ជាប់ យល់ ពី ពាក្យ អស់ ហើយ យើង ទៅ មើល ឧទាហរណ៍ ទាំង អស់ គ្នា តា ចឹង ចូល ជាមួយ ខ្ញុំ ទៅ មើល ឧទាហរណ៍ ទាំង អស់ គ្នា ចឹង ឧទាហរណ៍ នៅ ទី នេះ មាន 3 ឧទាហរណ៍ ហើយ ឧទាហរណ៍ នីមួយ ៗ គឺ សិត តែ អា នេះ តម្រង ឧទាហរណ៍ មួយ នេះ គឺ បង្ហាញ អំពី កិរិយាសព្ទ ដែល បំបែក ទៅ ជា តម្រង ស្គីរឹ ដែល មាន ន័យ ថា ជ្រុល តា ឥឡូវ ខ្ញុំ អាន ឲ្យ អ្នក ទាំង អស់ គ្នា ちょっと 食べすぎました お腹が 痛い です ちょっと 食べすぎました 食べすぎました お腹が 痛い です ちょっと នេះ បន្តិច ណែ ថាបេនេះ មក វិភាគ ថា ថាបេម៉ាស់ អញ្ចឹង យើង លុប ម៉ាស់ ចោល បូក ជាមួយ នឹង ស្គីម៉ាស់ អញ្ច ឹង ថាបេម៉ាស់ យើង លុប ម៉ាស់ ចោល ទៅ ជា ថាបេស្គីម៉ាស់ មាន ន័យ ថា ម៉េច បាន ញ៉ាំ ជ្រុល ញ៉ាំ ច្រើន ពេក ហើយ អញ្ចឹង អូណាកៈ នេះ ពោះ ហើយ អ៊ីតៃ នេះ ឈឺ ណែ អ៊ីតៃ នេះ អ៊ីតៃ នេះ មាន ន័យ ថា ឈឺ តន បាន ឡៃ ហ្នឹង ខ្ញុំ ទោស ខ្ញុំ ត្រូវ លុប អ៊ី ឡៃ នេះ ចោល ណែ អ៊ីតៃ ឡៃ នេះ មាន ន័យ ថា ឈឺ ណែ តាម ពិត ខាន់ជី វា ឡៃ នេះ ហើយ អញ្ចឹង យើង ចូល ខាន់ជី ក៏ បាន ដែរ ចុះ អូណាកៈ ក៏ អ៊ីតៃ ដែរ ស្នឹង មាន ន័យ ថា ឈឺ ពោះ អញ្ចឹង ちょっと 食べすぎました お腹が 痛い です ちょっと 食べすぎました お腹が 痛い です អញ្ចឹង មាន ន័យ ថា អឺ ខ្ញុំ ញ៉ាំ ជ្រុល បន្តិច ហើយ អញ្ចឹង ឥឡូវ វា ឈឺ ពោះ បាត់ ហើយ នេះ មាន ន័យ ថា វា ណែន ពោះ ហ្មង វា ហូប ជ្រុល ពេក食べすぎました តន បាន ហ្នឹង ឯង ちょっと 食べすぎました お腹が 痛い です អានឹង ពេល យើង និយាយ ថា អូ ញ៉ាំ ឃ្លាន ពេក មិន ញ៉ាំ យក ញ៉ាំ យក ឥឡូវ ហើយ ហល ហើយ នេះ លក្ខណៈ អញ្ចឹង ណា食べすぎました ចាំ អ្វី ដែល ខ្ញុំ ដាក់ លឹងលឹង នៅ នេះ ចង់ ប្រាប់ អ្នក ថា កិរិយាសព្ទ ដែល យើង លុប ម៉ាស់ បូក ជាមួយ នឹង ស្គីម៉ាស្ត ឬ ក៏ ស្គីរឹ គឺ យើង បូក បែប ហ្នឹង តន បាន ទេ តែ យើង ចូល ទៅ ប្រយោគ ទី 2 kino nomi sugite kyou no asa wa atama ga itai desu តាម ពិត itai គឺ យើង សេ ខាន់ ជី បែប នេះ ខ្ញុំ មិន បាច់ សេ របៀប អាន ឲ្យ អ្នក ថា ឡើង តាម ពិត ខ្ញុំ ដាក់ វង កញ្ចក់ ឲ្យ ណា ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ ភ្លេច ទៅ ឥឡូវ យើង មក មើល ឲ្យ កាត់ នៃ យក ឡើង នេះ បាន ណា itai ឡើង ហ្នឹង ម្ដង ទៀត kino nomi sugite kyou no asa wa atama ga itai desu 昨日飲みすぎて今日の朝は頭が痛いです
chẳng khi nó mà sao mà nó mi nít phật nè sugi tế mà phật chờ là nè sugi tế nó mi sugi tế phật chờ kyo thằng ai nè nó đọc bó à sa chẳng phật đọc bó thằng ai mai nắng chẳng phật mai nắng atama gai tai des atama nít có ba tai nít chữ chẳng chữ có ba nè chẳng mình đây tham ấy khi nó mi sugi tế kyo nó à sa wa atama gai tai des cà phê mà sao mai nè nhung phật chờ là phật lằng lơ ha phật vừa bố pi phật sự văng khang mỏ phật lá ngơ mỏ chữ có ba mỏ lại cái này chẳng á tuần ba nè kino no misugite kyo no asawa atama ga itai desu om samang phak chrol hai phak dach bahia mo lau ngơ mo chư kbal mo lakana baep nang ton ban lai nang pyok ti 2 nang chang avai de khnyom chang sangkot thon keu ampi ka bombaich tomrong mas da lob ma chao bok sugi te da men nei tha phak chrol nang ai sugi mas rư ko sugi te nang sugi mas rư ko sugi rư nang hai jeung bombaich teu chi piak kada pyok teu jeung bai teu chi tomrong te te ton ban lai nang na dai na ta chou mo pyok ti 3 kaimono si sugite kaimono ni te ni wan ne kaimono si sugite te ni wan chrol ima ilau okane loi ga mo arimasen mo ni mne tha ba kana jeung prao chmuo nang tumrong padesat mne tha ve khlang prao chmuo srop ko prao tumrong khlang dae jeung mo arimasen mne tha mo oh leing mong dae kana oh leing jeung mong a mo arimasen mne tha mo khmien te ma ta ma sen ko mien ne anjang kaimono si sugite ima okane ga mo arimasen tang tên ở quán đã tên ở quán xong anh tên lòng ở lôi à linh mà lâu xong bây ta mà xem chỉ tạ xí nó có không yên này tuần ban này nắng ấy nhưng mình bị dục bỏ phải mang hàng trong bà này nhưng trên bị trôi ở dương dương này bán này nè khai mà nó xí xí cái tế y mà ốc này gặp mùa đi mà xem đó làm sao mà đã tên ở quán chỗ là tên ở quán lỡ hay à là bỏ thời ca có trẻ tên ở xa lan nhà lỡ miền lôi nơi khuôn là linh mà chẳng sở rốt bộ quýnh bởi dục ní cứ khi ông bà cao bếp năng và xa bà đọc ní mơ dù là hơi bà cao bởi dục nữa anh đòi kể giá sắp lục ma cho bộ sĩ ghi ma sĩ ghi rư rư có sĩ ghi tệ ấy tặng ọc năng máu hơi bà cao bởi dục nữa kháng khao năng phòng và xa bà đọc ní bà mơ bì đồ ní nà chẳng nhóm khoản là cho bà đọc ní thắc kể giá sắp ma sĩ lục ma cho hơi bộ sĩ ghi ma sĩ ghi tệ rư có sĩ ghi rư bếp ná năng cứ bộ bếp năng chẳng để tặng mơ bởi dục năng dù là bán hay rin bà cao kino nomi sugite kyo no asa wa atama ga itai desu kaimono si sugite ima okane ga mou arimasen chang ka bombai ke yasap bok chmuoy nang tumrong sugimas rư ko sugi sugi rư da mien nei tha chrol keu 3 pryok baep nang khnyom oy nang nok nia alau jeung chou to meur pryok teak ton to nang kononiem ma dong tobong lau khnyom brin nang nok nia ampi kononiem i san kononiem i ne chang kononiem i khnyom ban bion nok nia mon nang hai nang nok nia meur kala asor lueng lueng ni kanakononiem i jeung lop i chao bok sugimas rư ko sugiru da mien nei tha chrol ne chrol chrol ton ban chang utihor pryok ti 1 kono fuku wa oki sugimas kara oki sugimas kara oki o somto man oki de somto kono fuku wa oki sugimas kara mou irimasen mou irimasen ne kono fuku ko ao ni oki ni mo piak tha oki do pe bok chmuoy nang oki sugimas mien nei tha thom chrol khara ni doisa ta vi thom chrol mou irimasen lai tha irimasen nang lain trka anchang keu mou irimasen nang ta lain trka hai anchang jeung an pyok nang peing mau kono fuku wa oki sugimas kara mou irimasen kho ang ni vi thom chrol pe hai anchang hai nyom lain trka vi hai alau nyom skuom hai ka jeung teing jeung nau kilo 60 80 ay ang teu alau so kilo 40 ay ang teu piak lain trau anchang jeung jey pyok nang ban kono fuku wa oki sugimas kara mùi đi mà xem ôi nhóm mặt thật cá là vì nhóm có mày lên thật cá thôn nó ngày chẳng ấy này thật ai nâng việc thôn cho rồi với ai thôn những miền nhóm bây giờ chẳng nhóm lén trời cả hai chẳng ở đây để chẳng sẽ có thôn là nó cứ kể giá xa con là niềm ý dừng lục ý cháu bốc sự kì má sẽ có sự kì được tờ cho tôi bây giờ thì phí con nó bắt con và phụ rư sự kì tế phụ rư này mà bị phụ rư này phụ rư sự kì tế chất tổ ổ xoay đất kono pascon computer ni furu ni furu ni mau piak tha furu yo cha ha chang furu jeung lop i chao jeung tau che furu sigite nei tha ve chas chrol ve chas pe yai jeung tau chas chrol hai rui tha ve robos chas hai jeung chot to osoy des nei tha chot to ni bantik bantu tau pe osoy nang tha ve rieng da yut bantik hai lakana chang na ve msau choch msau ban choch word ai choch keng jeung na ton ban kono pascon wa furu sigite chot to osoy des computer ni vì tinh du ơi bị chả hết chẳng tới ở lâu bị đau dứt mình tên món á lại cái nạn chẳng chẳng bị dục lại nắng cứ miền này bận nặng nè dân châu tôi bị dục tí bảy konoriori wa karasugimas kara karasugimas kara taberaremasen konoriori wa karasugimas kara taberaremasen lại nơi từ time break mũi tiền nè sống tồn được ngọc nè taberaremasen taberaremasen là sao nhóm vai khăn tới bị lột máu
ខ្ញុំ by តម្រង និយាយ ច្រើននាង ថា វេលា រីម៉ាសិន ណា អូខេ តា この 料理 は 辛 すぎます から 食べ られ ません មាន ន័យ ថា ម៉េច មាន ន័យ ថា この 料理 ម្ហូប នេះ 辛 នេះ មក ពាក្យ ថា ការ៉ៃ ហឹល ហ៎ អញ្ចឹង ដល់ ពេល 辛 すぎます から មាន ហឹល ខ្លាំង ពេក ហើយ ថា វេលា រីម៉ាសិន មិន អាច ញ៉ាំ បាន ទេ អញ្ចឹង ប្រយោគ ទី 3 នឹង មាន ន័យ ថា ម្ហូប មួយ នឹង វា ហឹល ខ្លាំង ពេក ហើយ ឥឡូវ ហឹល ឡើង ញ៉ាំ កើត មក ញ៉ាំ ចេះ ហឹល ហ្នឹង ដាក់ ដាក់ ទេ ដល់ ហើយ លក្ខណៈ បែប ហ្នឹង អត់ ទាន់ បាន ហើយ ហ្នឹង ក្រោយ នេះ ខ្ញុំ ផ្លេច ថែម រក កន្លែង នេះ មួយ ណា អ្នក នរ ជា ស្រ័យ ផង ណា សារ ខ្ញុំ វាយ ទៅ ខ្ញុំ ផ្លេច ថែម រក កន្លែង នេះ ម្ដង ទៀត この料理 は 辛すぎます から 食べ られ ません អញ្ចឹង មាន ន័យ ថា ម៉េច ម្ហូប នឹង វា ហឹល ខ្លាំង ពេក ហើយ អញ្ចឹង គឺ ខ្ញុំ អាច ញ៉ាំ បាន ទេ អញ្ចឹង អ្វី ដែល ខ្ញុំ ចង់ សង្កត់ កន្លែង ហ្នឹង មិន មែន អាស្រ័យ លើ ការ បង្កើត ប្រយោគ របស់ ខ្ញុំ ទេ ខ្ញុំ ចង់ អ្នក នរ គ្នា យល់ អំពី របៀប បង្កើត ប្រយោគ ដោយ ប្រើ ជាមួយ នឹង គុណ នាម i មាន ន័យ ថា យើង លុប i ចោល បូក すぎます ឬ ក៏ すぎる ឬ ដែល មាន ន័យ ថា ជ្រុល chẳng ở vậy được nhóm trong bán cứ là tụi nó kia vô lại nâng tê bán chi nhóm đã so lương lại nâng hay cái lãnh khác nhóm vay tới nhóm lịch mượn tích tối việt trôi bạn đã so mùi so pi chẳng cho một chia sẻ tất cả những tụi nó kia nhé lỡ dương cho lòng pi tụm rong pra cho mùi nâng con đường hiểm ý hay dương cho tụm mưu biểu tiêu hoa và tốt tiết rồi dương pra cho mùi nâng tụm rong con đường hiểm nạ mà đòn con đường hiểm nạ nó mang biểu là tụi nó kia hay đại dương pra cho mùi nâng con đường hiểm nạ dương lộp nạ chào nhé dương bột cho mùi nâng sư ghi tệ tè mà đòn nhé すぎます ឬ ក៏ すぎる តែ ម្ដង អញ្ចឹង ឧទាហរណ៍ watashi wa kono onna ga suki ne suki ne me chou chot kono niam na tam pat jeung thoe da suki na sto ayang do pe jeung suki sugite kokaku haku dekimasen watashi wa kono onna ga suki sugite kokaku dekimasen watashi ni khnyom kono onna mne sai no suki sugite mne tha salan chrol pe jai kokaku haku asor ni na kokaku haku da mne tha sarapheap snae do pe dekimasen mne tha man aach chăng có tha mịch ខ្ញុំ ស្រឡាញ់ អ្នក ស្រី នឹង ខ្លាំង ពេក ហើយ ឡើង អត់ ហ៊ាន សារភាព ហ្មង កាលណា យើង លួច ស្រឡាញ់ គេ យើង លួច ស្រឡាញ់ គេ យើង ស្រឡាញ់ គេ យើង សារភាព ខ្លាច គេ មិន ទទួល យក ខ្លាច បាត់ បង់ អី អញ្ចឹង ហ៎ ប្រយោគ បែប ហ្នឹង ចង់ មាន ន័យ បែប ហ្នឹង ដល់ ពេល អញ្ចឹង អត់ ហ៊ាន សារភាព សុខចិត្ត លួច ស្រឡាញ់ គេ ដែរ ណា លក្ខណៈ អញ្ចឹង តន បាន ណា ណា watashi wa kono onna ga suki sugite kokaku dekimasen ខ្ញុំ ស្រឡាញ់ អ្នក នឹង ជ្រុល ខ្លាំង ពេក ស្រឡាញ់ ឡើង ដល់ ថ្នាក់ ឡែង ហ៊ាន សារភាព ខ្លាច គេ មិន ទទួល យក ហ៎ តន បាន ឡែង ហ្នឹង ណា អញ្ចឹង អ្វី ដែល ចង់ ផ្ដោត ឡែង ហ្នឹង គឺ ឡែង នេះ មើល កន្លែង ខ្ញុំ គូ ឡែង នេះ chẳng phải đau từ lơ ski ski tê này là mình đây thà từ prà mùi côn đường hiểm nạn này dương prà bột vô tầm đòn bị ỏi từ côn đường hiểm nạn nè ở đó ski ấy chẳng chịu đam nằng trong một cái tí pí sai kín nhé thay corona ekyo để corona này là sao còn bị bắt corona nắng là sao tại bị bắt corona nắng si go to gần này cả đó ở miền cang nghĩa himasugimas mình đây thà mấy himasugimas dương prà được trong biểu này himasugimas mình đây thà từ này chờ lo mong ở miền này thơ sao mong dương sai kín corona ekyo de sigoto ga nai kara himasugimasu chung nje thamai thmai thmai nang doy sa ta atapol nei covid 19 ru corona nang ve thua nyom mien ka ngie thua te alau nang nyom tane chrol tane lang thon ne te adang thua ai chung himasugimasu tane chrol pe ne ai ne lakana chung ton ban lai nang e saiken corona ekyo de sigoto ga nai kara himasugimasu ton ban lai nang chou to pyok ti 3 kono testo ga kantan sugite 10분 de owarimashita このテストはこのテストが簡単すぎて10分で終わりましたこのテストカーブロームに簡単に見えそうね簡単すぎてみんなは見えそう見えそうためだとペースすぎてみんなは見えそうちょろもん見えそうクランペイト10分で終わりましたトゥーテドプティチョップもんトゥーダプティハイもんこのテストが簡単すぎて10分で終わりましたちょめないためការប្រឡងគេឲ្យយកពេលមួយម៉ោងអីចឹងទៅហើយវាងាយស្រួលសម្រាប់យើងងាយស្រួលហ្មងខាន់តាន់ស្គីទេមិនន័យថាបិទភ្នែកក៏ធ្វើត្រូវដែរអញ្ចឹងធ្វើតែ10នាទីហើយដើរចេញមុនគេហ្មងលក្ខណៈអញ្ចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំមិនចង់បដៅទៅលើប្រយោគដែលមានន័យបែបណាទេខ្ញុំគ្រាន់តែចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងថាគុណនាមអ៊ីឬគុណនាមណាកន្លែងនេះដែលយើងប្រោកជាមួយនឹងស្គីទេឬក៏ស្គីម៉ាស់នេះយើងបោកបែបណាគឺយើងបោកយកតែម្ដងដែលយើងអត់មានដាក់ណាក់មកប្លោះកដានឹងទេអញ្ចឹងសង្ឃឹមអ្នកទាំងអស់គ្នាទាន់បានលែងហ្នឹងណាអញ្ចឹងអ្នកមើលប្រយោគខ្ញុំត្រឡប់មកវិញជាមួយនឹងប្រយោគឧទាហរណ៍របស់យើងទី1ការប្រើប្រាស់ជាមួយនឹងតម្រងកេយាស័ព្ទគឺយើងលុបម៉ាស់ចោលបូកសគីម៉ាស់ឬក៏សគីរឹគឺយើងប្រើបែបនេះអ្នកនរគ្នាទួនហើយគុណនាមអ៊ីយើងលុបអ៊ីចោលបូកសគីម៉ាស់ឬក៏សគីរឹគុណនាមណាក់យើងលុបណាក់ចោលបូកសគីម៉ាស់ឬក៏សគីរឹគឺយើងប្រើបែបនេះអញ្ចឹងសង្ឃឹមអ្នកនរគ្នាយល់អំពីរបៀបប្រើប្រយោគមួយនេះហើយតោះអញ្ចឹងដើម្បីអ្នកនរគ្នាយល់រិតតែច្បាស់អំពីតម្រងពាក្យសគីម៉ាស់ឬក៏សគីរឹដែលមានន័យថាជ្រុលនឹងខ្ញុំបានបង្កើតប្រយោគឧទាហរណ៍បន្ថែមឲ្យអ្នកនរគ្នាទៀតដែលមានប្រយោគសន្ទនារវាងលោក A និងលោក B ឥឡូវយើងមានការប្រយោគសន្ទនារវាងលោក A និងលោក B គាត់និយាយគ្នាដំបូងឡើយខ្ញុំអានបដាខ្ញុំបកអ្នកនរគ្នាឲ្យចុងក្រោយខ្ញុំអានយល់តែម្ដងណាអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាអាចកត់បានប្រយោគខ្លះវាអាចប្រើប្រាស់នៅក្នុងជីវភាពប្រចាំថ្ងៃដែរពាក្យមួយចំនួនដែលប្រើនៅក្នុងសន្ទនាហ្នឹងណាទី1លោក A គាត់និយាយ
Konnichiwa, Susdai, Hisashiburi desu ne. Phisa Japon kua sa pran hai Sashiburi desu ne. Oh, khan chup ni yu ai mai ai. Sokbai ah nang leng ai chang. Khan chup ni yu ai Sashiburi desu ne. O genki desu ka? Khan chup ni yu ai ta sok sabai ji ah nang. Nong tiet Konnichiwa, Susdai, Hisashiburi desu ne nang prae tha. Khan chup ni yu ai mai je nang dai khoen mok so hai baep nang prae yeung prae ban baep nang. O genki desu ka? Mai tha ta sok sabai ji ot. Lok bi kon jai top to ven yahoo. Yahoo phisa Japon ko mien nei tha su sdai dai tae prae samrab neak snutsna nae vi sman nong piek konnichiwa dai nang yahoo nong pichan yu bai sa prae yahoo ko mien nei su sdai dai sashiburi desu ne khan chup ni yu hai tam pat lai nei mon ku prae tamrong yahoo te ku prae konnichiwa tae khnyom chong neak khnie chae tha yahoo nong ko mien nei tha su sdai dai nang khnom sa Japon bang khnyom dak chol nang mao sashiburi desu ne nang hai khan khoen mok ni yu ni hai genki desu bat khnyom sok sbai che ta hai ne bat genki desu ne bat nong sok sbai che ta Look, ego su the tiết. Saikin, sigoto wa do desu ka? Saikin, tmaitmai nang, sigoto kangi do desu ka? Mạch dai. Chang saikin, sigoto wa do desu ka? Tmaitmai nang kangi mạch dai. Look, bi go top to wing ne. Ma, nang di kamai yang ma. So desu ne, go thang ma. Chang là kanan chang á. Go ron nak ai chang á, so desu ne là nang á. Chang ai bi chang á. Corona no eikyo de kaisha ga yasumi desu. Go thang. Mà vì mình ấy còn tha đòi xa tại phần hà Covid nó người thua ở Krom Hôn nhóm nó chụp xong rã là mình càng nghe thua thế còn bạn ấy Corona nó ế kiểu đấy mình thật đòi xa ở tập bộ khổ nà nó khai xa gai giác xin mì đẹp mình thật khai xa nó cứ thật bán còn chụp xong rã ở bộ lập thời ca đi lúc ế cơ tao thật bình So desu ka ôn chăng phong á So stara mô hima desu nè So stara có thật bật sân ba hình chăng á So desu ka nàng chăng phong á So stara mình thật bật sân ba hình chăng mô hima de shou ne chăng tần nê pê chăng bọn mình ca nghe thôi tuần bản ấy hòn chăng phong ó tần sân bản chăng mét này anh tần nê ngó bản chăng lẽ cả nạn chăng á tuần bản ấy so desu ka so stara mô hima de shou ne bản chăng mét này anh tần nê ngó bản ta và tốt một tiết lục bi của top tập vinh thá mai ni chi shigoto ga nakute hima sugimasu mô ya desu ne chăng mai ni chi ni riêng rô thang ấy shigoto ni ca nghe nakute ni ọt ne chăng đòi sao ọt ca nghe Himasugimasu mình đi thắt tầm nê chơ rôl mong mồi ya desu Ý dạ nếu mà ọt châu chất dân của thắng ọt châu chất đây tầm nê bây giờ mình đang ấy thơ ấy đầy tia đầy si á lẽ cả nạn chẳng á Chẳng lục bi cơ tọp tờ vinh Mãi nê chỉ si cơ tô gà nạc tệ Himasugimasu mồi ya desu nè Thắng ọt mình càng nghe thơ thì rồi ngay nâng tầm nê lòng tầm nê đầy tia đầy si mô ọt châu chất xong mong chân ấy lẽ cả nạn chẳng mồi ya desu nè Mồi ya desu nè mình thắng ọt châu chất đây ọt châu chất ấy mong à nâng á Nhỏ chẳng lục e cơ tọp tờ vinh Yappa, so desu nè, yappa nâng chân À, chẳng mẹ nói viên chẳng ai Lại cái này chẳng ai Yappa, đùa vời đời này anh cất nâng ai viên chẳng ai So desu nè nâng viên chẳng ai Đăng ai Yappa so desu nè nâng dương prai rô mô thẳng Mà nâng ai viên đôi đời này anh cất chẳng ai Mẹ nói ọt ca nghe thơ vì Cụ thôn vì ấy á nâng Vì dục bẹp nâng kì tòm tạ bẹp nâng nè Yappa so desu nè nâng ai chẳng ai viên chẳng mẹ nâng ai Giá rực khô tô gà nai tô smara nai desu nè Giá rực khô tô gà nai tô mẹ thật bật sân bởi khuyên rừng ấy thơ Mình càng nghe thơ á cư vì cụ ấy thôn nhanh chỉ vật nâng à Lại cái này chẳng smara nai desu nè vì cô thôn trốn à viêm trăng thưa ấy chẳng vừa cô thôn trốn nơi tia chẳng lẽ cái nạn chẳng á giá bà số desu nè giá rước khâu gà nai tụ smara nai desu nè mình thấy nắng anh chẳng á bà sân bỏ ca nghe ấy thưa cứ vì cô thôn trốn nắng anh chẳng smara nai desu nè nên là ông này ai chọn tên bán là smara nai desu nè thôn nhá ở chỗ chết đấy thôn lẽ cái nạn chẳng là smara nai desu nè nè một bi có thà demo pon tai dan dan naremasu kara mo daijoubu desu nè demo ni pon tai dan dan ni kan tai naremasu kara mình thấy kan tai lâu nó việc can để luộc nó ngã chỉ phiệp đó mình can cái thứ hay đây tia si đi nó ngay mô tại yêu vừa này vì lâu lại ấy vừa tăng món đồ nào được thôn nha lâu mà thứ mà bọt can nghe thôi á đây tia si ta vì là cái nạn chán tuần bán ấy demo dan dan narimasu kara mô tại yêu vừa desu này vì ở mình bằng hai thế đấy đầu pe lục e của to thử bánh so desu ka ô chẳng phong á dù cắt ta desu này à chẳng lõi chẳng có mọi đây tia sản lộ thôn như vẫn từ depression này vẫn á lại cái nạn chán á còn thay dù cắt ta desu này vì lõi bằng chân men luôn đầu bay hết còn chạy từ bên chạy nấy mình thấy chấn mata nấy chụp phone đầu bay để cái lia cái này cha mata rồi sang lấy này yeah see you again này dân lại cái nạn chấn vì sao chụp phone cha mata à chấn bà có thể oh chấn phong bằng chấn mạnh lõi chấn chụp cái này bằng ngày cao chấn chụp cái này tiện đấy cha mata chấn chấn chụp cái này lực cao nhá ấy lục bì của tôi từ bên hai ở đây tôi dài mas bad con là bàn su nom để bà mata condo chấn ngày chấn chụp cái này lực cao tiện chụp cái này lực cao su tiện lại cái nạn chấn ấy tuần ba này tặng học ní và vô được khi bỏ máu kiểm an mũi bỏ mũi chắc ở đây để thay giờ làm học ní được không về đến sân từ ngày này cứ hisashiburi desu ne
này tha riêng khăn chụp này du khăn khơi một du gánh kia để sky này cùng tính tới yahoo mình này tha su sẽ đấy đôi con này chỉ bảo đá hơi bịa tầng on đấy show để snare nắng có sẽ tập bịa để cù thời điểm đấy show startup person bản chứng mohima để show này sẽ được yoga anh tính bán môi dạ để snare để mình này tha cùi thôn cùi shop smart night cùi thôn nhé môi dạ nó ngọt trôi chật sầm tối đầu pe smart night mà cùi thôn đầu pe yapaso để snare nắng à nắng cana kinh giới những cái dừng cật chân đá yapaso để snare chân kia tha smile ring chơi chân tư prevent sọc bài chân tư chân lại cái nạn chân dừng cứ dừng ta kinh giới bị rừng khai nam mũi dừng đằng rừng đá dừng vô sọc kia chân tư ta có buông chạm chơi co có buông thôm ra sim riệm chơi chân đang đang đun giới chân nghĩ lại cái nạn chân yapaso để snare mô đại vô bữa để snare mà tham mô là anh ấy ấy đầu pe so để scan chân phong ở vô cắt ta để snare là anh chân chạm mặt ta được có chạm rồi có đề vạ mà ta khôn độ anh chẳng chẳng hạn là nâng sẽ tập dụng mấy thứ mấy đơn ở cái này cụ thể có thể dụng tình tình chịu sẽ bong bong để quật nợ dụng bốn hay mơ bởi dụng nâng ai dụng tình hay dụng tập ra phát nâng cái nông chỉ hiệp chạy sẵn bàn nâng bàn chức nhóm bạc cát bởi dụng xong tình yêu bật thay một phí tùm rộng vị trí có rồi có bởi dụng thì hồ vị trí có lời bộ tập khiêm bộ oi ở hai khiêm an bẹp dụng bốn xong tình yêu này đó thì hay chăm bởi nợ tình yêu ai ăn được dụng bán còn dụng tình yêu này tự trả tìm mối Konnichiwa, hisashiburi desu ne. O genki desu ka? Yahoo, hisashiburi desu ne. Hai, genki desu. Saikin, shigoto wa dou desu ka? Maa, sou desu ne. Korona no eikyou de kaisha ga yasumi desu. Sou desu ka? Sou shitara mou hima deshou ne. Mainichi shigoto ga nakute hima sugimasu. Mou iya desu ne. Yappa sou desu ne. Yarukoto ga nai to sumaranai desu ne. でもだんだん慣れますからもう大丈夫ですね。そうですか。よかったですね。じゃあまた。はい、ありがとうございます。ではまた今度。とんまんのおくに、ちゃんひょんあんおいまどんてんね。こんにちは。久しぶりですね。お元気ですか？やっほー、久しぶりですね。はい、元気です。最近仕事はどうですか？まあ、そうですね。コロナの影響で、会社が休みです。そうですか。そうしたらもう嫌で、もう暇でしょうね。毎日仕事がなくて暇すぎます。もう嫌ですね。やっぱそうですね。やることがないとつまらないですね。でもだんだん慣れますからもう大丈夫ですね。そうですか。よかったですね。じゃあまた。はい、ありがとうございます。ではまた今度。んじゃん。ประโยคต่างๆนั้นสังคมต่างๆในตัวบ้านนั้นให้ในต่างๆในกรมชงทำให้ก่อเคืองเดสเน่จราจรเดสเน่จราจรตามปัดมันกู้ปลาต่ำรงเดสเน่จราจรได้ผลแตกขยมจอนในต่างๆนี้แจ็ประโยคนั่งตีบางขยมชั่วจมูกนั่งต่ำรงเดสเน่ต่ำปัดเถื่อปลาเดชโชเถื่อปลาเดสไอจังจราจรผลแตกขยมจอนในต่างๆนี้จำเจียประโยคคล้ายๆนั้นให้โยตินใหญ่จมูกเมย์ระบบในต่างๆนี้ในขนมกิจสันตินีในขนมภาษาญี่ปุ่นนั่งดำไปปลาปลาบ้านเจสไนบางขยมประกาศประโยคสันตินีแบบนั่งเมาจังประสันในต่างๆนี้โยทายเรียงในชั้นอาจกลายรุนอาจบานเนี่ยขยมก็โซมาเชียร์สไลด์จมพัวการประกาศประโยคเข้าหรือก็พลิกการวีเปียกไรนามวยโจหรือก็พลิกอัศว์จมลอยนามวยก็โซมาเชียร์สไลด์แต่การเดินออกนี้พ้องให้บัตรสั้นบันเดินออกนี้บานเมอร์วิดโอในให้เนี่ยดูจีเตตโตนตมรงสกีมาสเดมีนในท่าเธอไอมวยโจหรือก็เธอไอมวยเลือดเดมีนกิยาศัพตมรงมัสลุกมาเจ้าอีเกลซิหน้าเกลซิอีเกลซิลุกอีเจ้าหน้าเกลซิโบกโยเต็มดองนักมีการบังใบกิยาศัพบังใบคนนี้ประกาศประโยคอัมพีตมรงมัสเกตมรงอีเกลซีนะเกลซีให้นักจงกรามีประโยคสอนตัวนี้นี่ประสันบันดาลออกนี้มันต้นจำนวนน้ำมอยคอมพลีทคำบรรซูในคางกราววิดโอระบบขย่มมันทานในขนมยูทูบมันทานในขนมเฟซบุ๊กตีให้ประสันบันเนี่ยได้เติบโจมมือวิดโอทำไมจิตทำไมบังเทียดคอมพลีทโจตการยูทูบบอกขย่มให้ใจสับสครับเนี่ยมอยดำใบตัวตัวบานวิดโอรินเป็นสายญี่ปุ่นดอกกระทไลปีกำลังตมบงดอกกำลังมาชมในขนมแชมเปญในขนมเฟซบุ๊กก็โดยเฉพาะในขนมยูทูบเพจบอกขย่มจำบันเนี่ยมาทำไมคอมพลีทโจสับสครับเนี่ยมอยเนี่ยให้นักจงไลค์จิตเซนในเลือกเฟซบุ๊กพอออกคอนเสิร์ตจะพูดการจำหน่ายเป็นมือวิดีโอคลิปจุกคลิปในวิดีโอคลิปออกคอนเสิร์ต